De an·ching Debashish Maduri Chiran, Nila Chiranna jakpadokna. Isong Mymensingh Riba na·song asongbo. Isongde agangen A·chik Garo Society-o me·asarangni on·pana bate me·chikrangni gamu on·pa bang·bata. Mane A·chik somajode me·asarangna bate me·chiksarang gamu bang·e rimingana, me·asarangde oksa alsia ong·ana, ialo aganode. Aba, iko chanchioba anga ino donga Meso Albert Sebastin, bang·a donga Hemonto, obossoi alsia ong·ja chingade. Chinga obossoi alsia ong·ja, tobe chingni jikrangban sabde sappa. Chingni jikrangban sabde sappa. Tobe chingni jikrangde mijabade songjangakon chingade. Acha. To da·ode dingtang group-ko, warachakgipa group-ko anga rikimna sika dakani group. Pring Gital group re·babo, Leon Richil, Leon Richil re·babo, Tithi Dio re·babo, aro Bilrak Drong re·babo, Bilrak Drong doloneta. Leon Richil, Tithi Dio, Bilrak Drongna jakpadokbo, dakani manderang jakpadokbo. Da·sangde Dhaka Mymensingh susaka gido ong·jok, bede. Dhaka aro Mymensingh. Angade Dhaka donga, indiba angni nokde Mymensingh. Aro angnide mamung inode nombor on·ani dongja mamungba. Acha, tobe na·song ia aganjok anga Debashish Maduri Chiran, Nila Chiran, aro ichalo Leon Richil, Tithi Dio, Bilrak Drong, an·ching jegrikgen, susrokgen, kintu sawina man·jawa. Keko sawina man·jawa, iko angni bichar gita name nigen. Na·song protek bokta 5 minit somoi man·a. 4 minit ong·jokono, ia, Tomal aroba Sotirtho bisong gonta khreng khreng dakatnoa. Ini pore gontasa man·ani porede final gonta 5 minit dakjokode na·song bon·etbo, ne? Ne. De da·ode an·ching ikoho a·bachengna man·najokba na? Dale suru daknajok. De. De suru dakani ja·mano an·chingni bichar ka·gipa sakgittam donga. Meso Awang Albert Mankin Sebastin nema Ruma Rumjum. Isongni moddhe saksako aganna noa. Saksa ja·mano agankana aro nomborkoba na·song jok dakbo. To da·ode an·chingde jakpadoke arambo iko a·bachengnajok. A·chik Garo Society-o me·asarangni on·pana bate me·chikrangni gamu bang·bata. Ini pokkhe da·o agankana anga a·bachengon onurot ka·anga Diba Chisimko, de jakpadokbo. Nangni somoi 5 minit. Jegrik susani kattako aganna skang, anga mingsa kattako aganna ska. Me·chik sengjaode, nokba jasengjawa, songba sengjawa. Manderangna moderator, aro nirokgiparang, angni bikpilchi donggipa ripengrang, aro iano sokbagipa pilakkon angni gisikni salamko janapchengna ska. Da·sani jegrik susani topic ong·aha, Garo society-ni economy-o mande me·asarangna bate, mande me·chikrangni dakchaka bang·bata. Anga aro angni team paktangchi agangen. Anga skangon aganna ska, da·sani topic-ni gita, minggni katta angni gisiko namen nangata. Ua ong·a economy aro culture. Economy ong·a, gamjinrangko bon·etgija, uarangko tariasie, tangka poisa kamai dake, mikkang bilsina chomonge donan economy. Mande me·asarangde tangka poisa kamai dake ra·baoba uarangko tariasina sapja. Uandake economy-de badigen complete ong·gen. Inan anga aganna ska, mande me·asarang Garo society-o badinan dakchakna man·a. Culture mai ong·a, culture ong·a, an·tangtangni dakbewalen culture. Mande me·chikrang an·tangtangni dakbewalko da·ona kingking ra·kobe donga. Mande me·chikrangni sacrifice-ni giminan an·ching da·oba an·chingni culture-ko mikkangcha ra·angna man·a. Ka·sara moderator, anga aroba aganna ska, 2021-o GDP-ni kattao Rabeya Khatun-ni inna gita agriculture-o mande me·chikrang dakchakna 24%, me·asarang dakchakna 20%. Ian dakode 24% bang·a ma 20% bang·a? Aganba angni ripengrang. Ka·sara moderator, ian ong·ja, anga aroba aganna ska, industrial-ni GDP-niba nikna man·a, manderangni dakchaka 35%. 35%-ni me·chikrang dakchakna, 24%, me·asarang dakchakna 11%. Ian dakode mande me·asarangde agriculture-o 4% aroba industrial-o 11% ki·sang chake donga. Ki·sang chake ja·mano donga ong·ba, na·song badidan iano me·chikrango to·solsana sokbaha. Mande me·chikrangde janggilo bi·sako ba·e, mikka wachi chake, sal ding·a chake, mi rata mi ge·ako man·aha. Uan age, saksa mande me·asako na·song nikjokma, bi·sako janggilo ba·e, mi ratako mi ge·ako, nikkutu dasal na·song agane donangbo, ka·sara moderator-na. Ka·sara moderator, anga aroba aganna sika. Da·oni sason gitalni kri, Garo me·chikrangni jattangko pangdoatna Garo me·chikrang bang·en kam ka·enga. Chong·motan, Dubaurani Chandraghona songni saksa me·chikma Bangladesh government-ni on·gipa Pani Sompod Unnayan Sector-ni bim chipe kam ka·anichi skanggipa National Award-ko man·aha. Bini bimungko inaha Madhura Dong, haida saoba hainaba man·a. Ian dake biaki Garo society-na dakchakjahama? Anga aroba aganna sika ka·sara moderator, jen me·chik songna man·a, ua me·chik kiniba kana man·a. Ian anga Garo me·chik. Garo me·chikrang duk chaknaba man·a. Duk chakna man·ani giminan bisongni rasongan gapa. Garo me·chikrang duk chake, kamai dake, tangka poisa ra·bae, nokko, society-ko, family-ko mikkangcha rangna dilangaha. Uan dake, mande me·asade, nokko atchonge, jikni kamaiko cha·e, jikko duk on·ahan man·a. Ian anga Garo society-ni me·asarangni dal·batgipa kam. Anga aroba aganna sika ka·sara moderator, mikkango atchonge donggipa BCS cadre, Dr. Ruma Romjungrong. Biaba, bia ama apako niriga aroba nokdangko tariatna man·a. Uan dake bia nok daktar ong·ani ja·manoba song·e rite pisa angniko taria iano sokba. Ian dake atchonge donggipa dal·a raka me·asarang saoki mijaba song·e iano sokbama? Mitela, mitela moderator aroba pilakkon. Aiao, dhonnobad, mitelrang namen. Aiao, dibachisim, mande me·asarang chu ringe pokpeke donga ikode aganjajok. Aroba namen enjoy ka·jok iako, indioba ia wangala cha·emina nokcha re·engemina, anga Sebasti otoba Hemonto, an·ching nokcha re·engemina jigrikjaon ong·a. An·tangtangni jikjang loge. De, mitela dibachisim. Da·ode anga pring gital group warachakgipa dolni Leon Richilko aganna okamenga. Agangen Leon Richil Dhakani. Nang·ni somoi 5 minit, 4 minit-o ghonta gatnoa. Ka·sara moderator, nang·ko mitela. Ka·sara moderator, Motendro Mankinni angsa famous gan donga. Bang·a bostu srum, habri blung ramako re·e, chinga sokbajok dasal rama gitalona. Ka·sara moderator, na·ching ia bring habrio donggipa manderang da·o batcha sokbajok, batcha re·bajok, an·ching nikna man·a. Ka·sara moderator, na·ching nikna man·a, an·ching manderang da·o develop ong·jok, civilized ong·jok, unnoto ong·jok, an·ching iako nikna man·a. Ka·sara moderator, honorable bichal ka·giparang, iano sokgipa no ada jo abirang, na·song dimdakko nang·ni salam. Ka·sara moderator, iano da·al an·chingni jegrika ong·enga, jegrikani topic ong·jok, Garo society-o me·asarangni on·pana bate me·chiksarangni gamo on·pan bang·bata. Banglacha aganode iko, গারো সমাজের অর্থনৈতিক উন্নয়নে পুরুষদের তুলনায় নারীদের অবদান সবথেকে বেশি। Da·al ia topic-ni sakao, topic kakket ong·jani gimin, anga aroba angni team, ia topic-ni sakao warachakna re·baa. Ka·sara moderator, bisong ino economics-ni je makirang on·anga, bisong definition on·anga, bisong definition-ni kuno osompurno, bisong definition tongande bisong definition, bisong definition nama do definition damja. Da·o chinga chanchimung bisong on·no, bisong on·ja, da bisongni da chinga donga, angan angan na. Ka·sara moderator, anga skangan clear dakna monga, je an·chingni society mo. Society ong·jok, manderang jokon kansa kamko dakna ine, kansa purpose, kansa intention-ko fill up dakna ine, nangrime dongna, insan ong·e dongna, uan ong·jok society. Aro ka·sara moderator, aro nina an·ching je anga je, an·chingni social scientist, Giddens iko agana, social is a number of like-minded individual who know and enjoy their like-mindedness and therefore able to work together for common ends. Da·ode nibo, manderang nangrime dongan ong·jok society. Da·ode nina ong·a je, na·chingni dino jehetu donga na·chingni topics-o economics development. Te economics moko aganenga? Economics ong·a kangsa English word, ia ibalo Greek word oikonomia theke. Oikonomiani meaning ong·jok one who manage the households. Noktang songdangrangko je dakchakenga, je samlaenga, uarangni term-rangan ong·jok olo economics. Da·ode, N. Gregory Mankiw, bini microeconomics boio aganaha, economics is the study of how a society manage its scarce resources. Bini na·chingni society-ni je uksa resource-rangko ra·ena, badake manage dakno, badake utpadon dakno, uarangni nai ong·jok na·chingni society-ni je economic development. Tade na·chingni economic development, ia na·chingni economic development. Tarpor, bisong jerangko agana, je na·chingni me·asarangni, me·chikrangni, bisong agana je, uni dake matro 24% me·asarang modakna, me·asarang matro kamrokna, me·chikrang bang·a. Bisongde mamung sorchin ong·ja, bisong an·tang an·tang bane ong·a iarangkode. Bisong baneko abaiko. Tira so agana nang ong·ja. Ike, na·chingni ia ekta debate to sudu mandeni kusuta karon debate ong·jano. Ekta source nangno, reference nangno. Bisong baneko ong·ja, chinga ko badake biswas dakno, judge-rangko badake biswas dakno, anga uko haija. Khasra moderator, bisong na·chingni je me·asarang IELTS dongaringa, IELTS dongaringa. Aro bisong agana Doctor Rumjum Ruma Mrong, saksa BCS cadre, sastro cadre, chinga haya, very recently ong·a. Te uni tamo hino jerang jerang donga, dal·a dal·a donga, da·al na·chingni nokma Hemonto Hendrik Kubi. Te bisongde ma BCS cadre ong·ja, bisongde bang·ja. Hintu dal·a donga, Sebastian Lema donga, chingni judge, dal·a donga, ILO-ni officer-rang donga, bang·a, bang·a, bisong me·asarangde koijon, me·asarangde kom. Te na·chingni me·asarang, te bisong bang·bata, bisong tangka kamaenga, bisong dakchakna, iarang ong·jok. Na·chingni me·asarangni on·pamino bang·a. Tarpor na·ching nina man·a last dike, je na·chingni me·asarang mano kamrokna. Ua parlour-rango, house-rango, ua house-rangni kam, ia house-rangni kamrangde mo. Ia house-rangni kamrangde na·chingni sustainable economic development ong·ja. Bisongni sustainable dongja, bisongni dino. Bisongni dino da·al ong·jok. Aste aste kam nai, madam ase bideshe, madam khatangaijok, madam dongja, tangka bani kono. To parlour, kone bang·a parlour bondo ong·jok, kono ong·jok, kono ong·jok. Sustainable dongja. Kintu re me·asarang je boro boro position donga, dal·a dal·a position donga me·asarang. Me·asarangni income-rangde mo sustainable. Aro da·o na·ching nina, na·ching je jinisrang, dumdakan donga, je an·chingni me·asarang modakna. An·chingni me·asarangni koyekta group donga. Bisong olo capital investment dakna an·chingni me·asarang. Bisong koyekta group donga, uarang ong·jok olo Friends group, Rongthala group. Bisong investment dakna bacha, Madhupur-o bisong investment donga. Ia investment-rang modakna, ia investment an·ching orthonoitio obodan ra·rikna, orthonoitio dakchakna. Dakode ian me·chikrangni ba dakchaka badake bang·batjok, anga sing·na ong·a. Tarpor donga je na·chingni je, bisong aganenga je na·chingni manderangni moa, manderangde me·chikrangni ha·barangko man·enga, me·chikrangni ha·bar songbarangko man·enga. Kintu me·chikrang ia ha·ba songba man·oba, ia ha·barangko sa posol palaenga, sa dakchakna, sa utilize dakna. Khasra moderator, ia session-ni anga iko aganna ham·enga, je na·chingni nari purusrangni me·asa me·chikrangni na·chingni economic-rango dumdakdin dakchaka donga, dakchaka dongoba iarang mamung saloba bang·batna man·ja. Khasra moderator, ang dumdakon angni mittela. Mittela, mittela. Da·osa ino donggipa me·asarang oksia gisik ka·sin ka·sin dakongjokkon. Da·osa. Indioba tangka poisa kamaioba, tangka poisa chupio ra·ba jong chupiko konokengasa. Chupiko konokemona ko khali dake dongasa. Da·ode namongjok, namongjok, namchok tongjok. Anga mittela, angni ripeng ase বা আমার বন্ধু সালাম আজাদ, লেখক, বন্ধু আসছেন। সালাম ভাইকে একটু কুতুব পড়ায় দেন একটু দয়া করে, প্লিজ। সালাম ভাই, thank you. এবং তার বন্ধু এসেছেন। Anga da·o rikam ogamna sika Simsakbo group-niko Madhuri Chiranko. Madhuri Chiran agangen me·chikrangni pokkhe. Mymensingh-ni Madhuri Chiran aganbode nang·ni 5 minute. Margaret Napoleon Bonaparte agana, "Give me an educated mother, I shall promise you the birth of a civilized, educated nation." Mittela moderator, niri ku·kigiparang, angni bipil dangji bajurang, aro iano songbagipa pilakkon. An·chingni da·al Jigik Susani topic ong·a, Garo society-ni economics-o, mande me·asarangna bate mande me·chiksarangni dakchakgipa bang·a. Da·sal anga aro angni team ini patangchi aganno. Khasra moderator, anga chanchiamo angni first bipilchi bajurang topic-ko tale agane re·angno. Kintu indiba anga nina man·a bisong topic-ko tale agane donangja. Chingni team-ni pattangchi team-ni ching agane donangjok je GDP 2020 GDP Rehana Khatun-ni reference-ko. Iano na·song society-ko haineba jana, na·songni topic ong·a Garo society-ni economics-o sani dakchakgipa, mikisani lagi me·asani. Maina inoba Garo niamon ma·sina man·gen, me·chikrangni gamjini jatin, uanode bisong badike agana man·a. Je mande me·asara, mande me·chikrang, mande me·chikrang dakchakgipa ong·a. Donggipa ripengrangko, agriculture is the pioneer of all culture and women is the pioneer of agriculture. AIS, iani Agriculture Information Service-ni agana gita agana sika, dakbewalni dal·bagipa agriculture, agriculture-ni dal·bagipa me·chiksa. Haibo bajurang na·ching me·chiksarangni kamrangko nina. Dhaka aro Mymensingh songjinmao bang·a me·chiksarangni parlour donga. Ia parlour-rango mande me·chiksarang bang·e kam ka·enga. Piko tusiani chakadi, piko tusiani chakadi. Mi jaba song·e ridi song, sena dena kawai mina, hatangni gamochani re·na nangenga. Ua apsan somoi searangde, hengok rai tuse dongpungenga. Mande me·chikrangni dakchakgipa aro dingtang dingtang, dingtang dingtang gamorang aro donga. Haibo na·ching nina, mande me·chiksarang da·o boto, da·o nursing, NGO, government, non-government, aroba ge·a gamoba mande me·chikrang ka·paenga. Chanchichipe nina man·a, nursing-de abao ritchakrakoni success kuan, 100% theke 90%, 90% me·chiksarangni nursing-o kam ka·enga. Ka·sara moderator, kina jangbo, an·tangni a·dokohan ong·ja, Asia a·doko an·tangni bimungko jangdibani bimung Maria Manda monga. Biasa, na·chingni mande me·chik. Maina inoba Maria Manda, Maria Mandani kattako anga agana sika. Jen songcha, motor rijanomo, gari rijanomo, ua songcha data dal·a dal·a gari enga. Sani gimin, Maria Mandani gimin. Jen songcha, dumala harike chinomo, ua songcha dal·a gari ri chinga, sani gimin, Maria Mandani gimin. Iako bini dakchakgipa society-na ong·ja. Ka·sara moderator, angni Bipul Dangji bajurangko anga agana sika, baba me·asara bade baba song jasenga, iko ha·i dongode agane donangbo. Haibo bajurang, da·o na·ching nina. Mande me·chikrangni rasongrangko, MP minister ong·jani ja·manoba, Idiyampurni Pratibha Sangma monggipa, bini gimin ge·gita primary school ong·a. Maidake me·asarangni gimin ge·gita primary school dakna dongaba? Maina bini gamo society-na ong·pajaba? Mande me·chikrangni sagimin first surgeon ong·a. Lima Chisim, sa first BCS cadre. Suma Hapang, maina dake me·asarang iarangko dake bini gama jokma, iarangke Garo society-ni rasong ong·jama? Ka·sara moderator, da·o na·ching nina man·a, Bangladesh-ni a·doko first mande YouTuber sa, first mande YouTuber na·chingni Nil Nandita Richil, bini YouTuber-o laksa subscriber man·jok. Maidake me·asarang ia kamrangko dake pinengna man·jokma, ia kamrangke society-na dakpajama? Ia ong·ja, an·tangni a·doko watbeba, gipin a·dokchiman an·chingni mande me·chik lawyer Elio Rema monggipa donga. Iarangke na·ching mande society-ni rasong ong·jama, India-chiba Member of Parliament Agatha Sangma donga. Ianakoba mande me·chiksarangni rasongko pringni sal naoni attamoni sal nakbana agane bon·atna man·jagen. Mainaba me·asarangni dakchakgiparangkode channa man·gen. Ina anga agana sika Garo society-ni dakchakna mande me·asarangba dake mande me·chiksarangni dakchaka bang·a. Mitela moderator aro pilakkon mitela. Aiao, Madhuri Cherangko mitela namen, na·song namen, ia gisik nange kinaangjokkon, ia me·asarang, me·chiksarang, aroba iako chanchibo, name dake chanchibo. Da·ode anga ogamna sika pring gital warachakgipa dolni Tithi Dioko. Tithi Diona oksia kale aganbone. Ia, iani, maut, iani, isni, de. De, nang·o jakpatobo Dhakani dol Tithi Dio. De, nang·naba 5 minit. Mitela, ka·sara moderator, honorable judges ebong ino sokbagipa bebakkon ang mitela. Saksa sakgni me·chiksani example-ko hon·emona, angni opponent team-ko proman dakna ha·mingjok je me·chiksarangni contribution an·chingni mande society-o bang·bata. Chingade iakode mande ra·na man·jano. Karon chingchade ekdom percentage, ekdom statistics, ekdom data sohokare ekdom survey daka report donga. Da·sal jodi na·song agriculture side-ko nina, agriculture side-er khetre je Maulana Bhasani Bigyan o Projukti Biswabidyalayoni sakgni economics-ni assistant professor-ni mote, bisong agana na·chingni mandirangni economy-ni 62% re·banga agriculture side theke. Ekhon agriculture side-ko na·ching duita bhage bhag dakna. Badigi kam re·mi cha·gipa aro labour kattigipa. An·tangni ha·ba ga·bo re·mani khetre na·ching jodi nia, me·asada mo dakenga. Ha·ba hamura theke shuru kore, moi honani theke shuru kore, jala pika, rua pika, bebakon sa dakenga, me·asadang dakenga. Ar na·ching jodi nia, mandangni ha·bao gamo re·mi cha·gipani khetre, orthat labour kattini khetre, ekta khancha angcha report donga, source Hongjog Prothom Alo, 22 February 2020. Ia totho mote de mo, Madhupur Dhonbarini me·chiksa Ranjita Mrong, bia ekdino man·enga hocche 200. Ar bini sede man·enga 300. Tale barshik ay de bisongde mo ong·najok. Obossoi, obossoi arthik dik diye, orthonoitik dik diye de me·chiksan komijok. Doden, na·chingni mandirangni saksa writer donga, lekhok Mrigen Hagidok. Biaba agana, na·chingni mandirangni economical backbone de agriculture ha. Da·ode, ei je na·song je agani donangjok, je prothom je opponent team-ni first je bokta agani donanga je me·chiksadang hocche 62%-ni moddhe 24%. To 62 theke 24 gele batisik donga? 38%, the 38% de sa re·menga, me·asadang re·menga. Agananga sigang, na·song je agana je parlour, tarpore aro mukhu mukhu agana, accha, parlour-ni kotha age na, ekta term donga. Seta hocche income security. Income security khetre na·ching mukhu nikenga. Ei je na·chingni pandemic, corona pandemic. Corona pandemic-o mo ong·a, me·chiksadangde gamo, bisongde gamo dongjajok, dongjajokmung. Noksa re·ngimina mo dakna, kamla khati cha·na nangjok. Kintu bisong sija, cha·gijade bisong sija, mona sija, karon bisongni nokni me·asadang bisongko khawaia. Te na·song badia agana man·enga je na·chingni me·asadang gamo rim·janga, me·chiksadang kom re·menga. Ar jodi, dode anga income security khetre anga me·asadangni obodanko agana sika. Na·song je saksa sakgni BCS cadre, omuk tomuk agani mona na·song me·chiksadangni khetre totho ningjok. Angade na·songna pura percentage-ko agana man·o. Chinga Dhaka Biswabidyalaya student kotrik survey daka, na·chingni mandi somajo BCS cadre-ni je percentage, 70% hocche me·asa. Bad baki je 30%, 30%-an sudu me·chiksa. Te na·song badia agana man·a, income security, jekhane me·chiksadangde dasal donga, amuska nai. Ei je dode na·ching kinangjok Omicron. Ke jane, Omicron ba ia corona-ni dakimna na·chingko noksa doba waktu daino, parlour ses ong·arino. Kintu BCS cadre-de chakri dongarino. Jekhane 70% ua me·asadangde BCS cadre. Dode na·ching arekta term donga, ua term hocche portfolio in working sector. Anga arekbar agana sika portfolio in working sector. US-ni housing bubble name ekta ghotona ghotiamung, onek beshi alochito ghotona, so hoyto kinajok. To ei khetre mo ong·amung, bisongde bebakin government-de ekdom economic-er jonno ekdom housing upor depend dakjokmung. Jar karone mo ong·jok, bisongde 2007 to 2009 ekdom economic-er downturn-e ga·aga. Karon oi somoy ekta dhos ga·aga oi sector-o. Te je na·chingni mandini moddhe de, parlour sector bolo, nursing sector bolo, me·chiksadangde mo ong·jok, na·chingde aro dongjok 95%, gorbir sathe aro dongjok 95% me·chiktang nursing-o re·engjok, kintu parlour-o mandi me·chiksa bang·a. Kono karone by any chance jodi dhos ga·aga ia sector-dango, mo ong·no, na·chingni mandirangde, mandi me·chiksadangde ses. Mandi me·chiksadangde unode mo ong·najok, me·asani bolo je noksa engnajok, ar na·chingni me·asadangni upore na·ching depend dakna nangajok me·chiksadangnide. Anga aro agana sika, ei khetre, ia portfolio in working sector-ni khetren me·asadangko jodi agana, me·asadangni kajer khetrede ekta versatility donga. Orthat bisongde na nursing-o, na parlour-o bisongde bebakon donga. Orthat kono karone jodi press ong·a, bisongnide gamo, bonjaro, bisongde gamo re·mi cha·na man·o, bisongni family-ko chalaina man·o. So, anga an·tang me·chiksa ong·e jodi ia evidence, ia statistics-ko manimina, manina man·aja angni Garo society-o me·asadangni obodanin besi, na·song ona manijano, anga angni anu abinangko onurodh janaenga, na·songba chingko eke sure milaibo. Je me·asadangni, me·chiksa me·asa dimdakgina obodan donga, contribution donga, kintu me·chiksani gamode konodinba me·asakode galna man·ja. Dhonnobad, mittala. Aiyo. Tithi dioko mitela, ja·man bon·atcha paka bini agangipa namen important ong·a. Indioba bini kattako knamina alsia Tuari Donggo me·asarang kusi ong·nabe. Tuari Donggo me·asarang tue donga ong·jano kam ka·na nangno. To mitela Tithi Dio nang·ko da·ode, ia Mymensingh chani i·bagipa, simsakgipa, aganchakgipa group-ni dolo neta agangen, agannoa, bini bimung Nila Chiran, Nila Chiranko da·o, ia bisoyo A·chik society-o me·asarangna on·panana bate me·chik jarangni bang·bateko agan ka·na agannga. Nila Chiran nang·na 5 minit. Chu·ringjikode Garo raja, me·chik dongjade hantamo mirong dongja. Namana agano me·chik, na·an namja, indiba anga me·chik, me·asana kenja. Maina gimin, Garo society-ni economy-ko me·chiksarangna on·pana badi me·asarangna on·pan bang·an ong·ja. Angni agangipa Dikpiltangchini second-gipa Dikpilni baju aganangha. Economy, chinga agane agriculture-ni 30%. Iade boa. Chingade agana 35%. 35% unode 35% me·chikrang daksa 24% aro me·asarang daksa 21%. Ian dakode na badike agana man·a me·asarangni on·pan bang·bada. Manderangna tabegipa moderator, nirokgipa Dikpiltangchi donggipa ripengrang aro iano sokbagipa pilaknan angni gisikni salamko janosina sika. Aro mitela sika da·asani ia Wangalao, chingni Jegrek Susani kattako tarisugipa Dhaka Wangala Committee-ko. Ka·sara moderator, da·al chingni Jegrek Susani katta ong·aha, Garo society-ni economy-o me·asarangni dakchakna bate me·chikrangni on·pan bang·bada. Ia kattani pangtangchi angni ripengrang aganani ja·manoba, Dikpiltangchi bajurangni aganani mamung donga ine angade chanchija maina gimin. Uamangde economy aro society ingiparangko porianan poria an·tangde dakchake nikkujanga. Na·simangde nangtani nagani gnangjok. Economy-ni me·asarang ha·ba uenga, ha·ba ge·enga. Ha·ba uijokonan ke an·tangde ha·bani bitirang sokbanaba, me·chikrang dakchakani adade, me·chikrang ha·ba ge·na adade, noksa ha·bacha mangsa mini gusini nokta. Ian dakemina, da·asal, na·chingni Jegrek Susani kattano me·asarangni on·pa Alba lawyer poribar nisko, chingade mangsa saksa sakgni me·chiksako aganna, chingade iarangko dal·a dal·arangko aganna bateba, an·tangni nokta me·chikrangko tulona ka·na man·a, na·simangde mikkangna donggipa dal·a dal·a me·asarangni gride, saksa me·asakoba tulona ka·na man·jawa. Indiba, chingni na·simangde, ia economy-ko chanchina, economy me·chiksa noko dongarimanan, me·asa dingtang jean tangka paisako dabana man·a. Ua tangka paisako noko dongani economy-ko ka·na man·a, maina gimin. Na·simang noko da·o sohorrango dal·a dal·a nokrangode nok nirokkina, bi·sa nirokkina, basakni tangka bon·a nanga, 15,000, 10,000 tangkarangkoba. Na·simang noksa jide ama apa me·chiksa donga. Ama dongode ia tangkako na·simang re·ange on·na man·a. Me·chiksarangna on·ongama? Angni sone chani ode, me·chiksarangde doctor, nurse, dingtang bang·a dongba, me·asarang saksaba nurse porigipa dongja, doctor porigipa dongja, lawyer porigipa dongja, ian dongba anga badike aganna man·gen. Angni songchi, angni songo seng·atgipa me·asarang ong·a. Garo society-ni economy-o me·asarangni dakchakna badi me·chikrangni dakchakan bang·bata, ia kattan rongtala, ia kattan chong·mota, ia kattan bebe ra·ani gitan. Indiba, Garo society-ni dakchaka me·chikrangni dakchaka 80% aro me·asarangni dakchaka 20% ong·a. Ia 20% bamako ra·e na·simang rasong changama? Na·simang aganajok, industrialize-ni me·asarang ia umuk sumuk dia daka, dia daka. Chingade, saksa sakgni me·asarang dakja, na·simang knana bonga, sanang sanang donga, me·asarang industrial income re·angna. Donga chingni Mun Nokrekni apsan, Cheri Dini, Cheri Nokrek Kitchen, Jui Remani Defense Crafts, Kobita Dini, Three Piece, Sareng Kitchen, aro donga chingni Ilora Mrongni Pahari Cuisine, ian dakgipa society-na dakchakgipa ong·jama? Aro na·simang agana, mako agananga na·simang, dos ka·na. Ia sohoro, Dhaka sohoro dos ka·ode me·chiksanan dos ka·nama, me·asarang dos ka·janama, me·asarangde baksa chakri dakno, me·asarang dos ka·ode me·asarangde industry kuli donama, me·asarangde kuli, me·chiksarangde kuli donjano. Nokchi engimna na·simang mai daka, mi ratani dokako tarina man·enga na·simang me·asarang, da·onaba man·kuja, da·o sade kurina man·enga. Me·asarang doka mamko ka·na man·jate na·simang baring mi rati sano. Mande me·chikrangde economy ge, agriculture-ni, ian hocche dal·gipa economy-ni dal·gipa source. Ian dakode na·simang badike aganna man·a. Me·asarang me·chikrangna bade dakbada. Aro na·simang Garo itihasko na·simang ha·yaba Jogi Silchi ingipako. Jogi Silchi ong·a mande me·chiksani nitogipa me·chiksa. Ian dako ia Garo Tibbotani ia sohoro ibani somoio. Ia manderangko rimba ia Garoni nitogipa me·chiksa Jogi Silchi bini gimin da·ona tektek na iano chadenge dongna man·enga. Ian dake ong·jade. Ian dake ong·jade na. Chasong gital chadambe, dongmajokmo, chel·a chana gudambe. Ka·sara moderator, aro ine sokbagipa pilakkon angni mittelako on·a, dimdakan mittela. Nila Terangko namen mittela, bilongen aganjok, me·chikrang 80% ine agana bia, 80% on·batengana Garo society-o, me·asarang 20% matro. Aro bang·a bang·a kam man·a me·chikrangko aganjok bia. Indiba anga chanchinga bini katta knaang knaang anga chanchinga Hemonto Ujjwal namen monojog ong·e knaang, wangbrake knaang Ujjwal. Ujjwal wangbrake knaang bia, na·a kam jaba songna man·ama Ujjwal? Na·a kam me·chik songna man·ama man·jama Ujjwal? Iko chanchinrang na Koruna Jambil nischoi man·akon. Da·ode anga ia pring gital group, Dhakani group, Doloneta inenga, dolni dal·batgipa, Bilrak Drong, o, angni dongdia. Drong, Bilrak Drongko anga ogamenga Dolonetani boktobbo on·na, jakpatoko Bilrak Drongna. Nang·niba 5 minit, 4 minit gonta gamgen. Ka·sara moderator, respectable judge-rang, opponent team, aro mikkango atchike donggipa no, abi, jong, ada, ripengrang na·song dimdakkon mittela. Jigrikengjok, da·al jigrikani topic-ni sakao, nintugani katta dongjani gimin anga da·alo warachakna ia ino chadenga. Da·al, chinga bisongni sakgittamni kattako knajok. Bisong sakgittamni kattako knaode iko ha·ijok. Bisong ekta gankon bhinno bhinno sure ring·enga tinjonin. Karon bisong gure gele nang, sob somoi ua nursing sector-ko, ua economic, parlour sector-ko ra·iba. Anga bebe disadvantage agana sika da·o, ia sector-rangniko. Ekta hocche bisong je parlour sector-ko agana, ia ekta salary based economy. Salary based economy-ni sakao, an·chingni je one of the richest person of the world, Warren Buffett ekta ukti agana, "If your salary is your only income source, that means you are one step away from poverty." Jokhon nang·ni tangka poisa dongja, jokhon nang·ni salary-ba jokhon na·de dujok. Tar mane hirangde sustainable ong·ja an·chingni rakina, an·chingni dakbarangna, an·chingni Garo jatina. Aro agana sika, da·o, bisong je ia chona chona sector che ang·jok, bisong amani kattako agana, prothom Napoleon Bonaparte-ni kattako. Da·o iko anga amani kattako ra·na sika digi gnang. Je, ia chona chona sector che arangande mong·jok, jokhon naki me·chikrang, bisongni mote ia tendency donga je chona chona sector parlour che anga, chona somoi bia dake anga, bia daka, aro modaka ia nursing sector-rangcha. Te ina angana mong·jok ekta, an·chingni mother is the first teacher of a student. Mother, sorry, mother is the first teacher of a child. Iko agana Malcolm X. Tahole mong·jok, amarang jokhon chona chona sector-cha kam ka·na ang·jok. Hinode mong·jok an·chingde, bi·sarang je bi·sarangko ma·gochenko skienga, bisongban chona chona sector-cha ang·jok. Iade an·ching Garo jatinaba humki ong·aha. Ia chona chona sector-cha kam daka. Ikorade kono bhabe sustainable agana ong·ja, an·ching Garo jatina development-ni katta ong·ja. Arekta term anga agana sika, what's your career capitalization? Career capitalization ma, an·ching dal·e skie porie manang, an·chingni job sector spread daka. তো এখানে তো না, ঢাকা বিশ্ববিদ্যালয় থেকে শুরু করে বিভিন্ন যে পাবলিক বিশ্ববিদ্যালয় 80% me·asarang porienga. Bisongni higher education-o donga. Higher education-o dongana ganda. Bisongni ekta job sector create ong·a, bibhinno oncholcha ba diversity donga. Kintu me·chiksarang je jokhon naki gada gadi dekena bisongni je agana ek bare bare aganenga je ua nursing sector, ua parlour sector, huchan je ang·jok. Tahole hinode versatility dongja, angni je second bokta agana je iko jokhon crash dakno, tokhon an·chingde mamungan dongjangjok an·chingni Garo jatinade. Arekta katta agana, an·ching gari develop dakon ong·jano, an·chingni ekta economic backbone support nangino. Economic backbone support-ko an·ching bachaniko man·a. Ekjon an·chingni great leader dongamung, Advocate Pramod Mankin. Bia modaka, an·chingna TWA protistha daka. Ia TWA-ni koyekta katta anga agana sika. Ia bising kamko. TWA-ni je kamrang ong·a bisong bibhinno, an·chingni ha·ba jodi palna nangge ta Songcha Nokcha. Ha·ba palnoba, TWA ekta release clause nangenga. Tarpore palna man·enga. An·chingni rokkona bekkon je, an·ching land utilization-rango je, irangni obodan, an·chingni land-ko je me·asarang, onno jatirang ra·na man·janga, ia TWA onek important ekta impact galenga ino. Aro bibhinno social development, economic bia, you know, galenga. Aro agana sika bisong je, ia sector-o che·ana ganda, an·chingni ekta me·chiksarangni sector-o che·ana ganda ekta private savings ong·janga. Te private savings ong·jokono ekta investment create ong·janga. Ar jokhon investment create ong·janga, ong·jokono ong·janga je ekta economical growth iba·janga. Ar economical growth iba·oto an·ching ekta development ong·o. Kintu me·asarangni moddhe pora scheme-rang bisong dal·a dal·a kamrango bang·a bang·a studies-ko ido nanga angni second bokta da·o ino nikna man·a an·ching. Te irango kamrang an·ching an·ching nikna man·a, je bisong ekta economical sector-o je probab galenga ekta influential probab ika me·asarangan bang·a. Ar je bisong da·o agana ska, bisongni je koyekta dolani je koyekta agananga je nursing-ode me·asa porijanga na bole. Tar mane moa, bia je institute porienga, uno bini me·asa bajirang donga, je nursing porienga, uko bia mu·ina agananga ino an·ching mikango. Aro agana me·asarangde naki mi ratna man·janga na bole. Mi ratna man·janga mane, an·ching ino prothom aganan angni ditiyo bokta je Madhupurni je Ronita Sichamniko je bini me·asani kamaiko. Ia kamaianto an·ching aina man·a me·asarangko protyokho bini ia economical karjokramo ongshogrohon dakenga. Ikon anga agana ska, poknacha baka je an·chingni economy-o me·asarangna bati me·chiksarang konobhaben ong·na man·ja. Hoito bika soman, kintu konobhaben ikba uccho ba bang·e dakja me·chiksarang. Ka·sara moderator, nang·ko mitela. Bilraj Grongko namen mitela, ia simsakgipa, aganchakgipa group-ni sakgittam, aroba warachakgipani sakgittaman agan matchotjok, aganjok. Ini ja·mano ia pokkhe dolniko angan 90 second, 1.5 minute ron·oa, ia jukti khondon ninga, iko dakna 90 second hanne. Te na·song time keep ka·bo, 1 minute ong·jokono ghonta bajaibo, aro 1.5 minute 90 second ong·jokonode bon·atbone. Te da·ode dolo neta Nila Chirangko anga da·o nang·ni somoi 90 second. Ini ja·mano Bilraj Grong agano. Changsate mitela ska moderator-ko. Ka·sara moderator, bisonga nachil songe kinama kinaja. Angade aganja me·asarang nursing porijama, me·asarang nursing porienga ineba angni songni me·asarangde nursing poria saksaba dongja ine aganangaha. Diba diba bisongde dan dan dan. Chingni aganako ha·ijani gimin bar bar aganangna chakbaha. Indiba da·salni Jegrep Susani kattano chinga simsakatna sikba na·simangko. Mane gimin saksa sakgni Sanjib Grong aro Pramod Mankinko ra·ede society ong·ja. Ian dakote na·simang dimdaksa saksa sakgni society, na·simangni nok dimdaksa Sanjib Grong aro Pramod Mankin dongama? Anga na·simangko agana de, me·asarang mi ratgipano, rua sikgipano, sarang bang·bate daka, me·chiksarang bang·bate daka. Gandhini kattako agananga. Gandhi mingsan ong·a, Gandhi mingsanba. Iani gimin society-ni dakchakgiparo me·asarangna on·pana bate me·asarangna on·pan bang·bada. Da·o, na·simang chona gamoko chone nika. Chona gamoko chone nikode dal·asa iangna man·jagen. Iani gimin chingade chona gamoko chone nika, iani gimin chinga dimdaksa nianga. Iani gimin anga simsakbo dongni simsak team leader ong·ani gimin na·simangko simsakatna sikbaha. Simsakbo, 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 simsakbo. Mitela, mitela moderator aro mitela platform. Ai, namen mitela simsakbo, iarang me·asarang simsakbo. Ia Bangladeshoni A·chik me·asarang simsakbo name man·chan. Indioba anga namen chintao ga·akjok, chanchiao ga·akjok. Ia kotako anga chonoba kinamung, aroba kinamung da·o. Gobir bhabe anga chanchingjok badike ong·jok. Chu ringjokonode Garo raja, wal sengjokono mirong dongja. Mirong dongjani dinke dongjajok mano da·ode, bebakde mirong dongakon. Mirong briba sana man·angakon an·chingde. Ne. Jai hok, khub important simsakkana aganjok an·ching gimikkon. Ia, da·ode anga ia onurot ka·enga, Bilraj Grong dolo neta nang·niban 90 second, 90 second, 1.5 minute-ona aganno, minute 1 ong·jokono ghonta dokbone, Tomal ar ia Sotirtho. 90 second. Ka·sara moderator, nang·ko mitela, angko arekbar sujukko on·aha. Bisong agana chu ringa, chu ringani kotako agana. Da·o chu ringako je an·chingni, ini je maikiko bisong pia, je chu ringana ki an·chingni development-na, an·chingni society-na namjana. Da iko anga agana ska, ia chute an·chingni 4000 bochor, 1000 bochor an·ching 4000 bochor ia upomohadesho bas dake badok, prothomonin donga ia chute an·chingna. Kintu etodin de chuni bamung somossa ong·ja, eto porjonto an·ching survive dake bajok ia chuko ra·e nangan. Kintu jokhon naki an·ching bitorko dakna bajok, tokhan chu somossa ong·aijok. Bisong nacha. Arekta kotha, an·chingni je mandi jatina ia chu dongana gita an·ching mong·a. An·chingni ia mandi chu dongana gita, an·chingni bi·sarang Synthetic je drug-rang donga, jemon koyekdin pore pore an·ching nikna man·a je LSD, brownie, ice dakarangko ra·anga, onnano gipin jatni bi·sarangde. Kintu an·ching mande bi·sarangde ian kom. Mona ganda, an·chingni chu donga, karon chu bi·sako restrain dike ra·raka jinisake. Arekta kotha ko agana ska, an·ching Garo jatide balance society. An·chingnide me·asa mandeni dujonni soman odhikar, soman freedom donga an·ching society-ode. Kintu ian an·ching me·asa jemon nogo kam rim·enga, me·asarang bairesa kam rim·e re·banga. Daba an·ching nikna man·a je me·chiksarangni, daba an·ching nikna man·a je me·asani songni ha·bani malik ong·ode me·asarangko utilize dakna. Tar mane moa, an·chingde soman soman. An·ching jodi ko ekta society-ko cycle, deki bicycle bung tulona daka, me·chiksa jodi ekta chakka ong·ode me·asa ki·sangni chakka. Duita chakka jokhon gurino, uno an·ching society develop ong·no, dikide ong·jano. Na·songde cycle-re, chingni ekta chakkakode cycle-nikon kuliatjok. Tole badike an·ching yakno, jodi me·chiksarangko na·song jodi influence daka, ne anga agana ska, somoi sese, je an·ching Garo society-ode, me·asani honnana, satri satri me·asani honnaba donga. Ekbare exaggerate dakna man·ja je me·asani bang·e hon·paba. Dhonnobad. Ia billakon name mitela. Tobe me·asarang mone hoi bang·e ringgiparang khub khusi ong·jokon mokon agana na mo tottorona. Uko ringjokono mo soriro mo strength ong·a nama, na badike. Acha, jibongbo mane bang·e ringabo ukode. Okse okse ringbo ar ringode, da·al walni gita, segiparang ringoba, jikgiparang baksa on·e ringbo. Jikgiparang baksa on·e ringbo, kintu mane bang·date ringabo. Gegening group-kon namen mitela. Anga haijok na·song ia panti mitela namen seng·a, seng·a mande na·song. Aro A·chikja na·song jerokom aganjok. Ia angni generation ba angni porni generation ban hoito igipako chinga na·song namen skijok. Na·song sakgittam Mymensingjani bagarako namen mitela. To Mymensingjani group-na aksa jakpatokode na·song. Diba Chisim, Madhuri Chiran, Nila Chiran, na? Namen namjok, aro jagarani Dhakani warachakgirona jakpatokbo Leon Risil, Tithi Dio, Bilrak Drong. An·ching namen enjoy ka·jok. Ebong anga an·tangban onek din pore, বোন সালাম ভাই, আপনাকে স্বাগত জানাই। অনেক দিন পরে এটা নতুন একটা ia indakgipa, warachakgipa, jegrikgipa, ingrikgipa program-ko man·a. Hemontoko mitela, Runa Chisimko mitela, iako chanchiana. Aro ayojok dakarko namen mitela, indake dingtang dingtang iako chanchiana. An·ching ia program-ni ja·mano git knagen, chrokako nino an·ching, aro dingtang dingtang anondo utsob, kintu indioba ia program namen nama, an·ching A·chik manderangniban oksa intelligent, talent, think tank, knowledge, iarangkorai chanchina nangma, aroba theory, iarangkorai an·ching manderang A·chikrang research, iarangkorai chanchina nanggen. Indioba anga bang·e ro·e aganna amja, okse kandoke aganode, a·gilsako somajo, A·chik somajoba, je chabongbo, me·asa me·chiksa apsan ong·e kam ka·na nanggen. Me·asa me·chiksa apsan ong·e rama re·na nanggen. Me·asaba dal·ja, me·chiksaba dal·ja. Soman ong·e odhikar-ko ra·emen an·ching aro ia morjada, dignity-ko ra·emen an·ching cholina nanggen. Indioba iade jegrika, agangrika, ingrika iade ekta onusthan, inode aganna nangman. Ini ja·mano ia warachakgipa group-o Tithi Dio donga, biade me·chiksa mande. Indioba biade me·asani pokkhe da·alde aganna nangjok. Indioba biaba songsar dakjokode mo uno unjoko hainajok ja·mano. Ba segipa dakgiparangko man·jokonosa hainajok ja·mande. Ar na·songmanino dongo sakgittam na·song da·sanino aganggiparang. Na·songba segipa sakgittam man·jokono ja·mano. Badaka segipako man·do na·song. Unoha name dake hainajok. Indioba kumongrike, kumongrike, namnikgrike, oksa somorpon dake, nibedon dake, an·ching mandide cholina nanggen. An·ching A·chik manderangde, Garorangde, nangni ia me·chikrangko namen namnika. আমি বাংলায় বলি, আমরা গারো সমাজ মাতৃসূত্রীয় সমাজ, এটাকে অ্যানথ্রোপোলজিস্টরা বলেন মাতৃতান্ত্রিক সমাজ। মাকে, জননীকে, কন্যাকে আমরা সম্মান করি, শ্রদ্ধা করি। এমনকি অন্য সমাজেও আছে, ধরিত্রী জননী বলে, হ্যাঁ, ধরিত্রী পিতা তো বলে না, হ্যাঁ, এরকম আর কি যে মাদার আর্থ, ফাদার আর্থ তো বলে না, এরকম আর কি যে পৃথিবীতে মা, জননী, কন্যা, সেটা অতুলনীয় এবং তাদের অবদান কারোর সঙ্গে তুলনা করা যাবে না। তবু আজকে মান্দি সমাজে একটা বিতর্ক হলো তরুণদের মধ্যে যে গারো সমাজে পুরুষের চেয়ে মেয়েরা অর্থনীতিতে অবদান বেশি রাখে। এটা আমরা যারা পুরুষ, আমি মনে করি আনন্দের সহিত সেটা গ্রহণ করা উচিত, অবনত মস্তকে গ্রহণ করা উচিত। এবং এটা গ্রহণ করলে আমাদের অসম্মান হবে না। আমরা যদি বলি মান্দি সমাজে মান্দি মেয়েরা, মান্দি নারীরা পরিশ্রম করে, অর্জন করে, এমনকি তারা ডমিনেন্ট করে, সেটাও যেন আমি, সেবাস্টিন বা এখানে যারা যারা আছে, মন খারাপ হইলেও যেন আমরা এটা মেনে নিই, মেনে নিয়ে যেন আমরা সুখে শান্তিতে বসবাস করতে পারি। এখান থেকে ফিরে গিয়ে আমরা যেন অবনত হই আমাদের, কি বলে, আমাদের কন্যা, আমাদের জননী, আমাদের স্ত্রীদের কাছে। এই কথা বলে আমাদের বিচারক aguba, sakgittam bisong hoito number-ba ron·jok, indiba time dongani gimin angkoba agana, anga bichar ka·gipa sakgittamkon okkiprak aganna sujug on·na ska. Aksade an·chingni namen senior, angni awang Albert Mankin, bondhu, oksa angni onujo Sebastian Rema ebong Doctor Ruma Rumjum Rong. Anga a·bachangon surute Ruma Rumjum Rongko mikkangchi baimana oksa agan ka·na, bini onubhutiko, number-kode ong·ja, onubhutiko agan ka·na onurot ka·enga. Na·song jakpatokbo Ruma Rumjum Rongna. Ruma Rumjum Rong A·chikcha aganna, A·bengcha aganna chesta dakno bia, Ruma Rumjum Rong. Subo wangala. Ia wanggalani nokma, nokmachik aro hi·bagipa jong ada no abirang, aroba da·salni ia debate program-ni moderator, angni loge donggipa judge-rang, aroba jerang angni bi·sarang, jerang da·sal debate dakna i·ba. Indakko anga angni gisikni namnikako janaenga. Skangan anga asole dimdakcha koma ong·a. Karon anga A·chik name ha·ija. Ha·ia, aganna man·ja. Da·sal anga nokmako dhonnobad on·na namnika. Karon da·sal ia je ia debate-ko, ia program-ko gital ha·ia ching ia wanggalao hi·ba. Anga inanda biko mitela. Karon hocche an·chingni bi·sarang mandi kuchuk oksanoba aganna skina asha kori. Da·sal jerang hi·ba bisong university porienga, college porienga. Definitely bisong hi·na age hoytoba dike aganna man·ja, bisong skiba. এই যে ইয়া চর্চা, এই যে আগানানি ইচ্ছা, এটা অনেক কিছু। আশা করি an·chingni bi·sarang jerang donga, hi·ni pore এটা continue হবে আশা করি। Ebong bi·sarang A·chik kuchukko at least aganna bolna chesta dakno. Jodi chingni somoi donga korto, tahole hoytoba chingaban da·sal name aganna man·no. Jai hok, da·salni subject-ko anga mone daka je da·sal an·chingni society-na ekdom kakket. Thank you, jerang ia subject-ko choose daka. An·ching jigrikna nangana jigrikjok. Kintu ia kothade sotto je chononi knaba mandi me·asarangde alsia. Anga jeo kam ong·a, manderang kali angko sing·a. Na·songde matritantrik, na·songde bole me·asarangko atchonge kawaengana. Ia prosnoko prayan dakna angni colleague-rang, dimdagen. To anga aganenga, atchongede kawaijanga, bisongeba rim·e cha·ani kotha. Tobe dimdakde rim·janga. Oksa atchonge cha·na sing·a mandi me·asarangde. Bibima, nomolrang. Asole keokon chonnikna am·ja, mandirangban, bi·sarangban kam ong·a, me·asarangban kam ong·a. Kintu da·sal anga aganna ma je, mane, ei topics-na gita je je kotharang hi·bajok, anga jigrikna am·ja, anga aganna ham·a, kichu kichu profession mandirangna ekta ashirbad anga mone daka. সেটা হচ্ছে কি nursing. Nursing profession হচ্ছে গারো society-na একটা আশীর্বাদ। Nursing dongana gimin hajar hajar family da·sal an·ching raha dongjok. Thank you. Nursing profession সেই রকম profession mandirangna, mandi jatna, je onek family da·sal raha dongjok. Anga dimdakkon request dakna. Jodi na·song, na·songni bi·sarangko dimdagen doctor ong·no, dimdagen engineer ong·no, dimdagen umuk ong·no, jodi ong·atna man·a namen nama. Ar jodi namja, man·ja, tahole at least nursing profession chotdetbo. Je profession da·sal Garo society-ko sakachan nangjok, sakachan nangjok. Arekta kothako aganna am·a anga, শুধু nursing-ko aganna man·ja, jerang parlour-o kam ong·a. Iaban kintu an·chingni society-ni ekta bishal boro ekta ongso. Hinagandan, dasal bare bare ia kotha aibajok je me·chiksarang, society-o me·chiksarangni obodan besi. Bikoba an·ching jegrikoba, bikoba sikar dakna nangna hobe. Parlour-ni manderang aro nursing profession, ia duita profession an·chingni society-ko namen upgrade dakjok. Anga dasal namen kusi ong·a, ia ino hi·bana man·enna. Angaban dongjajok Dhakao, angaban chakri dakana gimin telacha donga. Kintu ia Wangalako khub miss dakna anga. Dhakani Wangala, Dhakani Wangala. Anga chanchijok, anga chanchia je dasal an·ching ia debate-niko onek kichu skina man·jok, হ্যাঁ? Onek kichu skina man·jok. Jukti torker khatire ba ong·bo, jegrikba ong·bo, an·ching bang·e skijok. Asha kori an·ching skina angno, ebong an·chingni society-o an·ching iarangko chanchino, anga je ma·a-parang Dhaka sohoro donga ba sohoro donga, bisongko request dakna, na·song noko oksa mande ku·chikko chorcha dakbo. Okkisa bi·sarang mande ku·chikko bolbo. Anga jokhon prothom boi anga, tokhon angko namen jia, angni sosur barini manderang. Badika agana, ia bode khali Banglarara bolenga, mande ku·chikkon boljanga. Bi·sa desarangde mande ku·chikkon man·jano. Jai hok, jamande mitingjokde angni duita bi·sa, kintu bisong mande ku·chik ha·ia, agannaba ha·ia, aganga. To angaba chesta dakna, mande ku·chikko at least noko bolna. To dimdakcha request, an·chingni jarang sohoro donga ma·a-parang, dimdaken oksa nokode mande ku·chik bolbo, bi·sarangko mande ku·chik bolna skibo. Thank you very much. Onek dhonnobad, Doctor Ruma Rumjum Rong nang·ko. Da·o anga daksa bichal ka·gipa, an·ching raisong dakna binaba, an·ching manderangni moddhe bia skanggipa Joint Secretary ong·a, Sebastian Rema. Sebastian Rema da iani bichal ka·gipani saksa, biko anga oksa agan ka·na mol·molenga. Agan ong·a. Minit 3 aganbo. Mitela moderator, da·salni debate Garo society-o me·asarang gamchatbata na me·chikrang gamchatbata. Iade jegrikani ong·ja. Banoba banobade me·asarang gamchatbata, aro banoba banoba me·chikrang gamchatbata. Sani, bagmani kamrangode me·chikrang bang·e rima, aroba bagipa kamrangode me·asarang bang·e rima. Indiba society-na sarang gamchatbate kamrangko ka·enga. Da·ode, da·ororoni chanchiade indaken ong·na nanga. Dimdaken me·asaba ong·bo, me·chikba ong·bo, an·tangtangni society-na gamchata kamrangko ka·na nanga. Sanjib da jeko aganaming, je chu·ringode, mode chu·ringode Garo raja. O, chu·ringode Garo raja, angkamonode merong dongjakon. Wal sengode ong·ja, angkamonode merong dongja. Degin ong·naba donga, bagipa bagipa somoirangode. Indiba somoi change ong·jok. Chu·ringade mane a·sel ong·ja. An·chingni gamchatanirangna, me·asaniba ong·bo, me·chikniba ong·bo. A·gilsakni bang·bea manderangan chu·ringa, indiba bisong an·tangtangni kamko ka·enga. Da·salni debate-o an·ching nikna man·a. Saksa group-rang me·chikrangko chonnike kattarangko agana, aba da saksa group-rang me·asarangko chonnike katta agana. Debate-ode asole chonnike katta aganani ong·ja. Logic-rangkosa agana nangno. Logic-rangko aganode, me·asarang badika badikaona involve dakna bang·e gamchate involve ka·a, me·chikrang bagipa bagipa kamrangko name nambate ka·a. Iarangko aganode aro bang·bate namgenchim. Indiba ge·gni group-ni aganarangan namjok, bang·bea kattarangko group-ni jerang participant-rang isong parakna joton ka·jok. To group-rangni gimdakkon mitela, moderator-ko mitela, aroba angni judges jarang na·songkoba mitela, jerang knapaenga, na·songko gimdakkon mitela. Onek dhonnobad, namen mitela Sebastian Rema bia bini kattarangna. Ia debate ka·gipara dongchengbo, da·o anga onurot ka·enga, ia agittam, sagittam bichal ka·giparangni bidingo senior, angni awang, Meso Albert Mankin, biko oksa agan ka·na. Ia onusthan bia nikjok, bini boyoso ia pantirangni jegrikako, agangrikako, inggrikako, da·o agangen awang Meso Albert Mankin. Ayo, ia moderator-ko namen mitela, bini name dake moderate dakani gimin. Da·alni susagrikgipani je kanggining dol dongaming an·chingni team donga. Sako jitaino, sako ia dakno, sa jitijano, ianko agana namen muskilha. Monanoba, kanggining team-in name dake ku·sik agana. Jukti on·nani chesta daka. Hintu je jinisko anga chanchia, ia olo, Dhakao je prothom, goto porsu din je ia ong·a, debate ong·a, Dhakani group. Hintu mone hoi matro 15 ki 20% mande ku·siksa isong agana. Kintu da·alni debate-ode Bangla agana mone hoi matro 15%. Ar baki sob mande ku·siksan isong aganna chesta daka. Angni chanchia gita ia olo commendable. Je onek chesta daka, na·chingni chintako, chetonako badigi, na·chingni an·tangni ku·siksa, na·chingni ka·tongko badigi express dakno, inko name dake na·song aganna chesta daka. Tobe anga je jinisko agana, aganna moa, chengja mijao na·chingni atchu ambridang agana, je na·chingni mandede ha·bacha askang. Hintu moa daknamo isong je jikko dili, kokko chili, isongde ha·bacha angno mungna, doba jikko dili mungnan, doba olo nokona ibano mungna. Ini ortho moa, ini ortho olo ian je swami stri, jik ar see, akgni ong·imungnan na·chingni·de kam rim·na nangno, kam rim·imungnan na·chingni·de ha·gilsako tangna nangno. Ia jiniskon. Hoito debate-ni gimin, ba pokko bipokkoni gimin na·ching onek najia donga, kintu onek somoi hoito onekgen ia jinisko biswas dakama dakja ha·ijangaba. Jai hok, da·alni ia debate-o jara ongshogrohon daka, sudur Mymensingh-ni jara iba, ebong Dhakani jara ongshogrohon daka. Awang Meso Albert Mankinko osongkho dhonnobad, bia da·o ia bini ia somoioba ia boyosoba an·ching loge dongpajok aro ia debate-o bichal ka·gipani kamko Doctor Ruma Rumjum Rong ar Sebastian Rema logeba dakpajok. Angcha marks sokbajok, marks nombor. Bagipa group jitijok igipa sokbajok. Angko aksa aksa aganna ja·mano agan kana, kintu anga aganjok he, iri da·oan aganna nangnikode. Karon debate-ode dike nonga, nangni da·oan aganna nangnoa. Indioba competition nangni bilongen ekker bang·e manchan competitive ong·a. Pokho dol, bipokho dol, mane Mymensingh, Dhaka, eke dui dolni marks-ni difference 340-ni moddhe matro 4 marks. 4 nombor han jitigiparang besi man·a. Othoba jerang second ong·a, runners up ong·a bisong, matro 4 nombor han kom man·a. Eto name dake, ia sakgittam, Doctor Ruma Rumjum Rong, Sebastian Rema ebong Meso Albert Mankin isong sakgittam milimina, name dake ia mask-ko on·jok. Ini gimin, to anga marakso aganna skang, na·song apsan aganna ska, na·song ia sakgittam ia aganchakgipa, warachakgipa mamungkomana chanchiabo, na·song ia gimikan dui dolan namen ekta moana gimikna naksa inspiration on·jok na·song. Bishesh kore nang·ni agami dine je torun pangti mittelrang donga, isona na·song name manchan iko inspiration-ko on·jok. Ar Doctor Rima Rumjumba aganjok. Ia angaba nikenga Dhaka soro donggiparang, ia sikkito, uccho sikkito, ia family an·ching A·chik family-rang nanan karone, school ebong nanan karone noko A·chikko agana ong·janga, agana joton ka·o nama, ka·sinsin, igipa khub important. To anga da·oba aganna ska, ia judge sakgittamni, ian sokbajok angcha, iade, marakde, mask-ko aganna skang. Anga militako oksa ogameta, aroba dolni bimungko aganna ska. Aganna ska, na·song dongpamai kechio. Je Simsakbo group, Mymensingh chini jerang iba aganchakgipa, Diba Chisim, aroba Tithi Dio, Diba Chisim, Tithi Dio, Bilrak Drongna, oh, sorry. Leon Richil, Tithi Dio, Bilrak Drongna Jakpatobo oksa Dhaka group. Aroba Mymensingh group, Diba Chisim, Madhuri Chiran, Nila Chiranna jakpatobode. Da·ode anga aganna minga, jitigipa group dol isong man·a 340, 340. 340-ko bang·ka manderang angan ma·sijawakon. Jitigipa group man·jok 340. Aro runners up ong·gipa group man·jok 336. 36. Huama ma·sija na·song. Da·ode anga aganjok, বিজয়ী দল পেয়েছে 340 এবং তারা হলো ময়মনসিংহের সিমসাকবো। আর রানার্স আপ দল পেয়েছে 336, মাত্র 4 নম্বর কম, ঢাকার দল। উভয় দলকে অভিনন্দন, jakpatobode gimikan. De. Ianon anga ia namen nama akorshoniyo an·chingna igipako matchotna minga. De na·song ia isong loge jakko handshake dakbo de, ichebe mena, system loge handshake dakbo, hawe, hawe de, mangbong ja, ichebe handshake dak, de. Gimikkon mitela, da·ode anga ia regular program-sa abakan aganjok. Milita, anga mitela, angko help ka·gipa Tomal Chiran ebong Sotirtho Chiran, bisongko onek onek dhonnobad, mitela, de. De. Ia Tomal Sotirthoko mitela, Diba ha, Diba ikor ebo acha no? Milita? Ha, Milita ikor abo. Da·ode niyomito program, sanskritik onusthan. ধন্যবাদ, সঞ্জীব দং দাদাকে। অতি সাবলীলভাবে খুব রসিয়ে, রস দিয়ে বিতর্ক অনুষ্ঠানটাকে উনি সঞ্চালনা করেছেন, আমরা খুব উপভোগ করেছি। যারা তার্কিক, তাদেরকে অনুরোধ করব মঞ্চ থেকে, হ্যাঁ, মঞ্চ খালি করে দেওয়ার জন্য, মডারেটর সহ বাকি সবাইকে, অন্যান্য যারা আমাদের ভলান্টিয়ার, সাউন্ডের যারা আছেন, ডেকোরেটর যারা আছেন, স্টেজটাকে খালি করে দেওয়ার জন্য, এই টেবিল চেয়ারগুলি সরিয়ে ফেলার জন্য অনুরোধ করছি। আমরা এরপরেই আমাদের সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান শুরু করব। আমাদের মাঝে এই কিছুক্ষণ আগে উপস্থিত হয়েছেন আমাদের সাবেক নকমা রিপুন সাংমা দাদা উপস্থিত হয়েছেন। আমরা দাদাকে অলরেডি খুদুক পরিয়ে সম্মাননা জানিয়েছি, দাদাকে স্বাগত জানাই। আমাদের মাঝে আরেকজন আমাদের সুহৃদ বন্ধু, আমাদের গতবারও আমাদের পাশে ছিল, এবারও সবসময় পাশে আছেন, আমাদের লিটল টাটা গ্রুপের ডাইরেক্টর সঞ্জিত ভাই। সঞ্জিত ভাইকে একটু দাঁড়াতে বলবো। সঞ্জিত ভাইয়ের জন্য আমরা জোরে একটা করতালি দেই, কারণ আজকে এই ওয়ান গালা এত সুন্দর ডেকোরেশনের পিছনে, এত আয়োজনের পিছনে তার অবদান অনেকখানি, অনেকখানি। আমাদের জন্য কতবার সাউন্ড, এলইডি, সমস্ত কিছু, নাস্তা, পানি, সমস্ত কিছু সরবরাহ করেছিল সঞ্জিত ভাই। এইবার আমাদের জন্য উনি আছর, নাস্তা, পানি, পাশাপাশি অর্থ সহযোগিতা করে আমাদের এই ওয়ানগালাকে সাফল্যমণ্ডিত করতে সহযোগিতা করেছেন। সাজিদ ভাই, আপনাকে ধন্যবাদ জানাই। যদি একটা দুইটা কথা বলতে চান, প্লিজ, এই সুযোগটা আমি আপনাকে এখন দিতে চাই। স্টেজ খালি, পরিষ্কার করার সময়। Biang gichil na·a jechiba dongchina, stage-o ja·kra sakna re·bachina. Biang gichil na·a jechiba dongchina, stage-ona ja·kra re·bachina. আমি গতবারও আপনাদের মধ্যে উপস্থিত ছিলাম। এবার আমার ভালো লাগার দুটো কারণ। একটা কারণ হচ্ছে, প্রথম কারণ হচ্ছে, গতবার আমি যত জনসমাগম দেখেছিলাম, এবারে জনসমাগম তার থেকে মনে হচ্ছে 20 গুণ বেশি। এই 20 গুণ বেশির জন্য একটা 20 গুণ জোরে করতালি হবে। অনেকে এখনো অনেক করতালি দিতে ভুলে গেছে। আর দ্বিতীয় কারণ হচ্ছে, এইবার আমাদের এখানে নকবা। Ripengrang, da·o na·simang nikangaha debate competition-o Jegrik Susao Mymensinghni team-rang cheaha. Uamang da·o ku·sika aganna knanggen uamangniko. Mo, na·song name nikengjokma? Na·song Mymensinghni? Mymensinghni sasa. Acha. Iba aganbuda je Mymensinghni me·chikrangde A·chik basa namen ta·raka. Sudu iahan ong·ja. Mymensinghni A·chik me·chik sangrangde mande me·sarangde mande society-na namen obodan daka. Iana anga namen mande me·sarangko salute ka·a. Aiao, ia nonorang, ia demechikrang jebabe namemina mande disa me·chikrangniko obodanko aganjok. Anga namen abeg apputo ong·aha. Namen kusi ong·a, na·song namen dhonnobad. Hai na·chingdo me·chik ka·najok Mymensinghni. Sister. Aiao, angade bilongin kusi ong·ade, angni bi·sarang indakpile A·chik ku·siksa agana man·a. Anga bilongin Farukko mitela, Farukara bisongko guide dakaha, mitela. De, de, sister mung chadeng, sister mung chadeng. Ripengrang, da·o na·simang nikna man·enga iano chegipa group Mymensinghni, Diba Chiran, Madhuri Chiran. Bia donga, ia Nila Chiranba re·bajok, Diba Chisimba re·bajok. Ia bisongni dilgipa sister Liaba donga, bisong baksa. Da·o sister Lia, nangchiko anga ma·sina sikenga. Ia Mymensinghni group-rang, nangni manderang chejok. Na·a baita kusi ong·jok? Aiao, angara bilongin, bilongin kusi ong·ade. Angni bi·sarangna, indakpile bisong Jegrikna sapaha. A·chik ku·sikrarako bisong aganna man·aha. Anga bilongin kusi ong·a. Iano da·o saksa an·chingni sister donga, ua sister-ni kattakoba knangna. Ia sister-ni kattakoba knangna, gita re·bana. De, nangni gisikni chanchianiko aro kusi ong·aniko na·a on·tisa manderangna, nisoenggiparangna aganatbo. Aiao, angni gisikde namen kusi ong·a. Angni bi·sarang indakpile Jegrikna man·a, da·o mande kusichi. Ia anga ia first time mande debate-ko nikmanjok. Angni bi·sarang namen, namen bilongin mande ku·sikcha debate namen dakbaljok. Anga angni bi·sarangko namen congratulation janaia. De, mitela. Ia Diba Chiran, Diba Chisim. Na·a maidake nikengjok? Ia debate competition-ko Jegrik Susaniko na·a cheani ja·man maidake nikengjok nangni gisiko? Namen, namen nikengjok, aro bang·e kusi ong·e nikengjok, je chinga jitijok. Iano anga na·simangna aganna sikenga, na·song je somoio Jegrik susaengachim, ua somoio na·songni salesianni aro gipin je student-rang donga, bisong comment ka·engachim, je advance SSNI, bisongan Jitino ne mona. Da·oba comment ka·enga, bisong kusi ong·jok. Live cholenga da·o. Na·song bisongna mamungko agannoma? Chinga jitijok, chinga na·simangna puroskarko ra·angjok, na·simang namen dongsobo, chinga namen kusi ong·a, chinga chanchia na·simangba kusi ong·a. Aro chingna confidence on·na gita na·songko bang·en mittela. Chingna prarthona ka·na gita na·simangko dhonnobad aro mittela. Acha, Madhuri Chiran mamungko aganetbo. Dhonnobad dada. Da·o mane খুশি da, অনেক অনেক খুশি আর bebakon অনেক অনেক mittela, অনেক ধন্যবাদ। De, mittela na·songko. Acha, de, name simsake re·angbo. De, mittela. Mittela gimikon Mymensingh. Hello. আমি প্রথমে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, কারণ তার কল্যাণে আমার এখানে আসা এবং আমি আশা করি আগামীতেও আসার চেষ্টা করব। আর আপনাদের এই প্রোগ্রাম সাফল্যমণ্ডিত হোক এবং প্রতি বছর পালিত হোক এই অনুষ্ঠান, আমি কামনা করি। সবার সুস্বাস্থ্য ও শুভকামনা করে আমি শেষ করছি। ধন্যবাদ। আর বলতে আমাদের সাথে আরেকজন ভাই আসছে, আলমগীর ভাই, আমাদের ঢাকা বিশ্ববিদ্যালয়ের একসময় বাংলাদেশ ছাত্রলীগের অভিসাংবাদিক ও ছাত্র নেতা, ভারপ্রাপ্ত সভাপতির দায়িত্ব পালন করেছিলেন ছাত্রলীগের। আমি আলমগীর ভাই আমাদের দেশি মানুষ, নেত্রকোনার মানুষ, আলমগীর ভাইকে দু একটি কথা বলার জন্য, আর যেহেতু আমরা প্রস্তুতি নিচ্ছি, সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান প্রস্তুতি নিচ্ছি, এই সময়টায় আমি তাকে একটু সুযোগ দিতে চাই।